Ini truk HDL yang mau kita review dulu knalpotnya. Bosku, bisa direview dulu bosku. Oke. Iya. Kita lihat dulu knalpotnya bosku. Cung. Bisa kita kasih bunyi dulu bosku. Iya. Apa dulu bos? Kalar. Bisa kita dulu bos ya, kasih dengar dulu penonton ini. Mantap bosku ini suaranya. Mantap bosku. Mau berangkat kah bosku? Ini. Kasih dengar dulu bosku suara knalpotnya dulu bos. Kita bosku kita dengar betul suaranya bosku. Knalpot cung khas Takalar bosku. Bisa direview juga ini bos. Bisa. Ini kalau knalpotnya ini asli mana ini bos knalpotnya bos? Ini bos. Oh. Dulu ya, kasih pacik dulu.
kaca di sini.